Toi añára de asé gom gorí buijjó hotá. Añára de asé rasta bon gorí félaiyi. Preso bain gorí montor. Preso bain no goitté añára zaiyai faijjí, Regun aikká bekkún zaiyai faijjí. Zetó tuáñra preso bain goijjé, hoó de ar Regun zai no faribá tuáñra. Tuáñra kiyólla Regun zai no, preso bain zedin goijjé, edin añára niyalai félaiyi ettú. Leis ettú haçi félaiyi. Preso bain goijjé de edin haçi félaiyi, añára ettú leis ettú. Kiyólla? Borma hoó de yián háñttan dec loi Borma boinné de. Háñttan dec loiyaré Borma boinné de. Háñttan dec honnán honnán? Arkan, Borma, Mu, Kecang, Siang, Ou, tar bade Sing, iín bekkún miliyaré mane Bormar, Borma boinné de. Bormar nam yián ki, foila cúrur nam diyé de ki? Pretongzu Mema Naingendo. Pretongzu mane pre mane dec, zu mane fúañti. Dec hoán, háñttan dec fúañti iyaré loiyaré, yá Pretongzu boinné de. Buijjó né hotá? Yá Borma, Newaiye ki goijjé? Mane de asé, Pretongzu báñgi félaiye, Myanmar leikké. Myanmar buli hoiyaré de asé, mane de asé giya leikké. Toi nam leikké Bormar. Toi yián, yá ki óiye, yián hotá keén óiye? Dec yián gura Bormar. Ar honikor era giya nái. Kessú nái. Siangor dec nái, Kecangor dec nái, uwa koumor dec nái, u koumor, honikor dec nái are. Endilla gorí félaiye. Toi endilla gorí félaile añárar dec, añárar gela niyalai félaile hotá yián hoi faijjé né. Ar iín hotá hoilé bekkún añárar hosúri. Ekkán uddá Bormar hosúri nái. Ekkán uddá oinno koumor hosúri nái. Ere Bormar bútore asé de, ere bekkún añárar hosúri. Toi akke mumikká zai, hotár mazé. Mani de asé azad dibar somot tinnúa manúic azadi lagi. Honnúa honnúa, mane Mahatma Gandhi, Jinnah, Aung San. Hoçé giyé de, 47or mazé British hókumotor eçé giyé de. Kiyólla tará dhakaiye azadi loibálla, dhakaiye de tolla giyé de. Toi tará fusár goijjé, foila to Mahatma Gandhi to fusár goijjé, toré edukún Hindu, Mog, Dum, iín asé, tor loi razi né? Hoó de razi, hagos dahá, hagos dahái. Toi héndilla Jinnah ye dahái, Jinnah to fusár goijjé, Jinnah ye dahái. Ítara zengóri loibo goi, bak gorí loi goi, zengóri loibo loi goi. Ítara rin giyé goi, 47ot. Tar bade Aung San ore dhakaiye. Aung San ore dhakaiyaré Aung San hoó de tottú edukún manúic asé, toré, manúic asé, nile nile manúic iín tor loi razi né? Hoó de razi no, no mate. Mati no fare. Kiyólla ite hagos fana kessú no niza. Toi taré hoiyé de tui ela iín loi ar de asé, saf gorí ar de asé, mane razi bot gorí agoi. Eén hoiyé, eén hoiyé di beçaiye, 48or mazé, mani de asé, ítara, giyano Panluer mazé, Panluer mazé zaga thíkana diyé. Manúic bekkúnore, zetún zat asé bekkúnore. Eçé aiyó, tuáñra bekkún sain dossó goró bái, tar bade asé, iín eçé dahá foré. Te zetún mazé hoiyé bekkúnore dhakaiye, añárar koum no za. Añárar koum no za kiyá, hotá no zane de. Añárar koum no za de kiyólla, hotá no zane de. Rasta iyattu moza añári za forer, buri za forer. Abar zas hono nai. Endilla, er bohore de endilla, abar zas hono nai. Toi ítara iya zen théla théli diyé, Nuri Sodem er théla, Daktor Isar théla, Tungking er théla der, tar bade Suaimong er théla der, Uti er théla der, Iti er théla der, tin ki théla der din ki, mane hókumot tuar de. Tungking hoó de añí hókumot, Nuri Sodem hoó de añí hókumot, tar bade Daktor Isar hoó de añí hókumot, ene hókumot tuar de, 20 30 zon asé hókumot, hókumot tuar de, Bormat. Toi ítara, héne moze de asé, théla théli di, théla théli di, zaite zaite ahérotor moze Pakistan giyé bóle. Pakistan zaiyaré de asé, Pakistan hoó de, Jinnah hoó de, tuáñra ekule no, tuáñra ekule, Horida Modi no ekule. Tuáñra Bormar ere zo. Toi Bormar ere zaite zaite, aite aiyaré zaite zaite de asé, unti Panluer moze dostok tostok gorí aré Rengun aiyé. Ítara ar zai no fare. Í hosúri hár? Í Bormar hosúri óiye de né? Í Mogor hosúri óiye de né? Honikor hosúri no, añárar hosúri. Toi hín zogói. Aró beci hotá asé, nile nile hotá. Añárar hosúrir hotá hoóidde. Toi añárattú e báiye duk far, íbar hono hotá uddá nai. Mori zogói te. Hé, añárattú ador muhábbot nai, zati ador nai. Zati ador hondin nai? Mani insáfottú giyói de, zati ador. Añára beinsaf, insáfor hañsa kuñsa nai añárattú. Hono asé né só, insáf asé né só? Hono hañsa kuñsa insáf nai. Te insáf no tákanor zoriya añárattú bái bái ador muhábbot giyói goi. Fottí góror mazé beinsaf gorí soler de. Fottí górot. Ek górot no, fottí górot. Insáfor hañsa nai. Buijjó né? Insáfor hañsa añárar bútore nai de. Toi yíanolla bóli añárattú zati muhábbot íba giyói. Aijja zati muhábbot táito. Nuri Salam, Daktor Nuri Salam, zedún baáre asé, fonná foijjé, híine de asé zatir ador goittó. Ítara zatir nam beci hádde, zatilla ador nai ítarattú. Ítarattú zatilla ador nai. Añára Ruáingga zati, añára ezzon moille añára bekkún zaiyum, moijjum boi, e hotá íba añárattú nai. Buijjó né? Toi hér bútore ekkán mazottu ekkán hotá hoór de, jihad gorá foré de, ebba ahéri hotá hoóidde kiyá, indi ebba duror hotá. Jihad gorá foré de hattú, mouloittú. Zedún mouloi nille, mouloi bekkún ekkattá ói, jihad goittó za foré de. Kiyólla? Mouloittú kiyólla jihad gorá foré? Mouloiye jihad gorí zane de tolla. Mouloiye jihador hotá zane de tolla. Buijjó né? Ibá mouloi samne ki hoói de no mani? Mouloiye jihador hotá zane. Etolla bóli mouloittú jihadot za foré de. Te mouloi ókkol fissá mariyaré, amar monore mumika théli dile, añára dec faiyum no añára. Há? Añára dec faiyum, añára faiyum no hoó, tuñí hoó. Buijjó né? Onorá hoóidde, fétolla hoóidde, bazi ókkol, tuáñra zedún hoiba hoó, Allah uottú saáriye, manúic banaiyé de, zedún manúic banaiyé, suk zuk banaiyé, zedún sis banaiyé, jandar sis banaiyé, zedún, ín bekkún Allah banaiyé de. Tóile Allah banaiyé de, eçé beinsaf gorí no faribó Allaye. Insaf táa foribó. Musolman ógoi, ya kafer ógoi, zeibó goi. Insaf borabor Allattú táa foribó. Toi hétolla buli Allaye hoói dibe de hondilla, zettóma Allah zimmadar bekkúnor, hér bútore zodi añárar zase, mane monsa maik soli faribá de duniyar modde lamai diye. Kiyólla emtahanolla. Tuáñrar monsa maik soli faribá, mogor zase añí eçé Kuranor modde mana goijjí, ín gorí no faribá. Añí mana goijjí de tuáñra ín gorí no faribá. Kiyólla, ikká no zaito hoói de, ikká no za foribó. Kiyólla jonnotor modde ikká no zaito hoói de, giyé, zaiyére gat gula háiye, gai mottor baár zani aiccé, eçé agoijjé. Toi eçé agoijjé de, eçé zodi tuáñra zikká no zaito ikká zado óile, tuáñra to arekkán za no foribó né, yían añárar to báb nai. Arekkán hoçé za foribó, no manile jahannamot za foribó. Jonnotor modde no mane de, eçé duniyar lamai diye né. Duniyar modde zodi tuáñra no mano de óile, hoçé zaiyum, añára to hoçé za foribó, jahannamot. Toi hín foijjé hone moloi ókkole. Moloi ókkole fori hítarattu jihad gora foijjé tarattu. Toi yar tara zodi cuna cuna manúic loiyaré, cuna cuna manúic loi, 200 manúic loiyaré tara uggwá party baindé buli hoilé, óra Allar hukum Rosulor torika loi ze manúic goillé, hé manúicoré sáñt no di. Tara añára de, detor daibolla buli hók loiyaré, daibolla buli añára de, ibá party baindé de, añára honikor loi, añára lalai no goijjum, añára lalai ekbar honikor loi no goijjum, endilla zodi kuzara moloi táke de óile, añára dec faiyum né? Onoré hoi din. Buijjó né? Endilla kuzara moloi ókkol zodi añárar decór mazé niyole de óile, mane de asé Feraunor fúañti solibó de moloi ókkol niyolile añára dec faiyum né? Cuaib faiyé, edúggun manúic kotol goilló de, ge Fozol Horim ale Cuaib faiyé, miyaiyar edúggun tiya foicá dóngco gorí félai de, ale ki no? Há? Hín de asé Mogor duc né? Giyane ne hóraf manúic buli hoiyaré de asé, nam dói de hone Mogor bare, Mogor hóraf manúic hoiyé né? Hóraf manúic hone banaiye? Maze maze hoidde hotá. Hóraf manúic hone banai diye? Okaruddine. Buijjó né? Forikká, foróucca, foróucca hoiyé de, foróucca. Í foróucca, tuáñrattú dora no foribó hoiyé de hone, uní. Hínoré bar no do, hon no do hoiyé de, uní hoiyé de. Tar bade rasta, giyane, fara bon goró. Añárattú murad zaiyóre fara bon gorá foijjé. Boli sokul adi ani are, tiyara banai. Saira hotu. Buijjó né? Toi hoóidde bái, nize hosúri gorí ar zonor hosúr gorí felon, yián de asé bicí onnai. Iya só, tuñí só. Añára musolman ói. Añárar uore musibot kiyólla aiccé? Mog kiyólla uore uçí zargói? Há? Allah húda no siní de hodún koum, murailla koum, jongoli koum, kiccú no siní de háp fukka de, e koum. Hín kiyólla uore mikká uçí zargói? Hín kiyólla ítara ziti zargói? Añára kiyá no zitir? Añárattú ki biyaram, ibá kiyór biyaram? Ibá biyaram óilde hásor hásor biyaram, tukabbori biyaram. Hásor zate tukabbor. Añárar koumottú hásor zate tukabbor bicí. Toi Allah ye de asé, tukabbor ar de hásor zate ebbe sói no, ebbe dei no fare. Toi hínor uore yá ki aiccé? Azab. Moloi sábore hoi diba, moloi sáb, añáttu moloi sábor dil lager. Tuáñra zetodin niki rasta ibá goijjí di, añára rasta loiyí diba, ibáttu niliyaré, sói rasta zetodin no aiyé, etodin foijjonto Allah ye firibo de niraga. Mog di firibo, Hindu di firibo, ya Hindu di firibo. Hindu dóri mor mela mara de dahón né, félai de dahón né. Kiyólla? Ei activist kuala tui to gairot nai de tolla. Activist kuala tui corom nai, haiya nai, kiccú nai. Buijjó né? Hín to gairot nai, etolla. Buijjó né hotá? Félai di dahá de. Duniyar don mazé India ye. Buijjó né? Kiyólla ibá kiyór? Tukabbor, bolor. Bolor tukabbor ibá. Indiyattu bol bicí. Tukabbor gorí de, tukabbori gorí de, tukabbori gorí mane de. India, mane musolman to kessú nai. Musolman to ki asé? Há? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.